Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Diyos maghay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibikan o gatyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kaming naging magahay na pag-aataman ka sa imong linalang, dai mi nasabotan asin naotob an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, ugan, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, dai kaming mabibigyan kundi ka mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawagan kasamong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomototan asin mga pagagaling sa peligro nin mga kalamidad. Natugal man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng pag-aataman ka sa imong linalang asin mga matinabang na pagasurkan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nostra Señora de Salvación. Nostra Señora de Salvación. Nostra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Diyos maghay na hapon po sa indo mga tugang, ngunyanan ika-26 na Domingo sa ordinaryong panahon, matindog tabi ang gabos asin awiton po niyato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Welcome to our Children's Mass. Sa misa ngunyan na Domingo, pinapagirumduman kita kan kagurangnan that our faith should move us to love ang nagtutubod sa Diyos, nahihiling sa pagkamuot. Kaya po nantaan sa tuyang selebrasyon, sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, ang mga maraot na naginibuta, asin ang mga marhay na dapat gibuhon, alagad daita ginibo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan,
asin sa indo mga tugang, ka nagkasala ako nin makuri, sa isip sa tatagamon sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangagi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibig sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sabayan taan tingog kan mga aki, awitan taan mahal na Diyos. Mamibi kita. O Diyos, na nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan, urog na sa pagpatawad asin pagkaherak. Dugangan mo sa mo an sa imong grasya. Tanganing danay na nag-aandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makihiras sa mga langitnon na kayamanan. Huli ki Jesucristo, ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tatagamon. Ipinahayag ni Propeta Amos ang tatagamon ng kagurangnan sa iyang banwaan, isinaysay niya ang mga gibong karigsukan ninda, asin pinatanidan na ang mga ini may hangganan, ang kabotanin Diyos mahaman asin mayo nin makakaulang sa mga gibong katanosan, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos.
O laynin kagurangnan, herak man sa Indo na namumuhay sa kaginhawaan ni Sean. Herak man sa Indo na naghihigda sa magagayon na higdaan. Mantang nagpapakabasog sa paggakan kang karne nin mga kordero saka mga ugbo na baka. Nawiwili ka mong magibo nin mga awit arog ki David. Dangan tinutugtog nindo iyan sa saindong mga arpa. Ginalon na mga arak an iniinom nindo asin mamahalon na mga pahamot ang ginagamit nindo. Alagadain nindo pinapamumundo ang pagkarumpag nin Israel. Kaya kamoan enot na itatapok sa indai kamo makakapagbangkete saka makakapagpiesta. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalag ko mag-ugma sa kagurangnan. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Danay niyang inuutob an sa iyang mga panuga. Minapahiling siya sa nin hustisya sa inaapi. Minataonin kakanon sa mga nagugutom. Minapatalingkas nin kagurangnan an mga bilanggo. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Asin tinataawanin pakahiling an mga buta. Binabangon niya ang mga napabungkal. Namomotan niyang ang mga matanos. Ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Alagad rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. Ang kagurangnan hadi sagod paman. Ang sa imong Diyos, o Sion, maghahadi sa panahon na daing kasagkoran, umawon ang kagurangnan. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Pinatanidan ni San Pablo si Timoteo na maging maimbod sa kabutan ng Diyos, mantang nabubuhay padigdi sa kinaban tanganing makamtan ang panugang primeyo na iyo ang buhay na daing kasagkoran sa kaibahan ng Diyos, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika na tawong sa diri ni Diyos, maglikay ka sa gabos na bagay na ini. Hungewahon mo ang katanusan, kabanalan, pagtubod, pagkamuot, pakatagal, asin kahuyuhan. Makilaban ka sa marahay na labanin pagtubod, nganing makamtan mo ang premyo nin buhay na mayong katapusan. Huli ta dyan, kainapod nin Diyos, kan ipahayag mo ang sa imong pagtubod, sa atubangan ni dakol na saksi, sa atubang ni Diyos, na pag nagtataon nin buhay na gabos, saka sa atubang ni Kristo Jesus, nagpahayag kan sa iyang pagtubod. Sa atubangan ni Poncio Pilato, pinagbubutad, saka uutobon mo ang mga tugon sa imo, saka maging maimbod. Sa pagsunod kaiyan, sagkod sa aldaw kan pagbalik ni Hesu Kristo sa sato kagurangnan. Sa tamang panahon, ihahayag siya nin Diyos. Ang Diyos na banal sa kaiyo sa nang kagsakop, hadi nin mga hadi, asin kagurangnan nin mga kagurangnan. Siya sa naan mayong kagadanan, nabubuhay siya sa aliwanag, na mayo nin si Isay man na magkakadulo. Dai pa siya nahihiling, dai
dai siya nangangagad na mahihiling nin si Isayban. Sa iyaan kaumawan asin an kapangyarihan na daing katapusan. Amen. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamugawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagsabi sa mga Fariseyo, "Igwa kaidto minsarong lalaking mayaman. Mga mamahalon an bado niya, masisiram an kinakakan arualdaw. May saro man na dukha na anyaran Lazaro. Pano nin lugad an hawak niya. Danay siyang nakatukaw sa may pintuan kan lalaking mayaman. Nagmamaot na makakakan, dawa kan mga rakdag na nahuhulog sa lamesa kan mayaman. Lain pa kaiyan, rinaranihan asin dinidilaan kan mga ayam, an mga lugad ni Lazaro. Nagadan ang dukha, asin dinarasya kan mga anghel sa kataid ni Abraham. Nagadan man ang lalaking mayaman sa kalinubong, kan nasasakitan na ang mayaman duman sa Hades o impyerno, nagtangad siya, asin nahiling niya sa harayo si Abraham, kataid si Lazaro. Kaya nagkurahaw ang lalaking mayaman, "Amang Abraham, kahiraki man ako. Suguaman si Lazaro na idutdut ang muro sa tubig, tanganing paliputan ang dila ko, dahil nasasakitan ako nin makuri sa kalayong ini." Alagad sinabihan siya ni Abraham, "Aki ko, girumduma na kan nabubuhay ka pa sa daga, nakamtan mo na ang gabos na kaginhawahan. Mantang si Lazaro, nagtitios. Ngunyan, nasa kaginhawahan siya, digdi, mantang ika, yaon dyan sa pagtios. Lain pa kaiyan, igwang hararom na ampas sa pagultanan ta. Tanganing dai makabalyo dyan, an yaon digdi, asin dai makabalyo digdi, an yaon dyan." Nagsabi ang lalaking mayaman, "Kunsiring amang Abraham, nakikimahirak ako sa imo, isubol mo si Lazaro sa harong kan sa kuyang ama, dahil igwa pa ako dumanin 5 tugang na lalaki. Padumanon mo si Lazaro, tanganing patanidan ang mga tugang ko, tatibaad sindaman, makadigdi sa lugar nin kasakitan." Alagad sinabihan siya ni Abraham, "Yaon sa inda si Moises, asin an mga propeta, kaya dapat na magdangog sinda an mga tugang mo." Nagsimbag ang lalaking mayaman, "Daipo, amang Abraham, alagad kun may sarong mabuhay liwat hali sa mga gadan, mabakli sinda." Sinabihan siya ni Abraham, "Kun dai sinda magdangog ki Moises asin sa mga propeta, daiman sinda matubod, maski pa may mabuhay liwat, hali sa mga gadan." Mga tugang, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. In the gospel this Sunday, Jesus tells us a story.
As in sa istorya niya, igwang two main characters. Can we please recall? The first one is named Lazaro, si Lazarus. Lalaking dukha, asin an sa iyang skin napapano nin mga lugad, wounds, scars. The second character is an lalaking mayaman. No names. Da ipinangaranan an ikaduwang character. Ining lalaking mayaman, masiram an kinakakan arualdaw, magayon an mga bado niya. Ano daw ang trabaho kay ni? Baka contractor. O aki nin contractor, nepo baby. Day sinabi kung sa inhali ang kayamanan niya, pero sana hindi galing sa nakaw. Pero aram ta, na sa katapusan kan buhay, kaining two characters, si Lazaro napaduman sa kataid ni Abraham. Ibig sabihin, yaon siya sa langit. Asin ang lalaking mayaman, yaon sa makuring pagtios, buot sabihin, yaon sa impyerno. Magayon na hilingon ta, kung ano ang tinutukdo sa tuya kan kagurangnan. Napa-impyerno po ang lalaking mayaman, bako dahil mayaman siya, bako pong kasaklan ang maging mayaman. Ang kasaklan kaining lalaking mayaman, iyon na, aroal daw mantang komportable ang buhay niya, si Lazaro, yaon sa pintuan kan harong niya, nagugutom. But this rich man did not even lift a finger to help the poor. Arual daw masiram ang kinakakan, arual daw naghihigda sa malipot-lipot na aircon na kwarto. Wala pa man aircon ka ito. Pero dai niya pinapansin ang dukha sa pintuan. We have a name for this sin. We call this sin indifference. Pakiulit daw po. Children's Mass kaya kailangang may pa-vocabulary. Indifference. What do we mean by indifference? Sa kapinunan kan misa, sabi ko po, ako untaan sa tong mga kasalan, so mga maraot na naginibo ta, saka so mga marahay na daita ginibo, that second kind is indifference. Halimbawa, nakahiling kanin sarong tawong nangangaipo, pero linampasan mo, imbis na tabangan mo, parehas po kan mga kabayo. Ano? Ang mga kabayo, nilalaagan ng digdi sa mga matanindaning tahob. Tanganing ang kabayo, nakafocus sana, naabante lang ang dalagan. Kung minsan, garo kita mga kabayo, ano po? Pag nakakahiling nin nangangaipong tawo, garo kita mga kabayo, wala akong nakikita. Bulag-bulagan ako sa mga nasa gilid. Diretso lang ang dalagan. Indifference. Komportable ang buhay, habang magpaabala sa ibang tao. This is what we mean by indifference. Kapabayaan, kawaran nin pakiaram sa iba, daing pakilabot sa kapwa, mayong pagmakulog. Indifference. Kaya nga ni, sabi kan mga nag-aadal kan filosofiya, asin teolohiya, iyo da po ini ang kabaliktaran kan love. Many times when we ask people, what is the opposite of love? Kamu po anong simbag nindo dyan? Hatred. Many times we think that the opposite side of loving is hatred. Pero sabi po ng mga philosopher and theologian, hindi po. Ang kabaliktaran ng love ay indifference. Bakit naman? Because when you still hate a person, naiisip mo pa siya. In fact, nanggigigil ka pa sa kanya. And you sometimes wish ill upon this person whom you hate. Pero ang taong indifferent, wala nang nararamdaman. Ni hindi niya na naiisip o nakikita ang taong ayaw niya. When you are indifferent, you can no longer feel any concern or care. Kaya, kung sinasabi ta that love, the definition of love is to think of the good of the other person, when you stop thinking about the good of the other, that is the opposite of love. We call it indifference. You no longer say, I hate you.
Rather, you say, I don't care. Labot ko pati kung anong gibuhon mo. Wara na akong pakiaram kung anong mangyari sa imo. Madasmag ka, matigbak ka, wara akong pakiaram. Indifference. This is the opposite of love. Saint Maximilian Kolbe once said, the most deadly poison of our times is indifference. Ito daw po ang lason ng ating panahon, ang kawalan ng pakialam sa kapwa. Si Lazaro po, digdi sa gospel, iyo po ang representation kan mga tawong mayok kitang pakiaram. There are some people in our lives that we don't really care about. And many times they are the poor. Mga dukha, mga tawong mayong pakinabang sa satuya. And ano pong ginigibota sa mga dukha? Sa society, what do we do to the poor? Pasil pong maaraman kung tinuturing na dukha ang sarong tao. Pag pinapahalat. Pag pinapahalat, kadaklan na beses, dukha iyan. Many times, the poor are made to wait. Humalat ka kan ayuda. Kung tawan ka, tatawan ka. Kung day katawan, day ka pwedeng manghagad dahil pobre ka mo. Ang mga dukha, pinapahalat nin pirang oras na nakapila. Nagkagurutom na, mayon payaon na. Tangali lang ma-check upan, tangali lang makarani duman sa opisina, makahagad nin sustento. The poor are made to wait. And as if that is not enough, pinapasukgan pa ang mga dukha. Pirming naghahalat sa mga makapangyarihan sa mga mayaman. Kaya ang dukha, arog kaini ang trato. Pinapahalat ang mga dukha. And that is why in the first reading, ki Propeta Amos, pinapatanidan niya ang mga tawong siging pahalat sa iba. Ang mga tawo daan na sige sa nang pasiram-siram, mantang ang ibang tawo, dai niya pinagmamakulgan. Again, bako pong kasaklan magin mayaman, asin bakong kasaklan ang magin komportable, sisay man sa tuya, ang habong magin komportable. It's not a sin. Ang kasaklan, iyo po pag nagiging manhid na kita sa ibang tawo. Ang puso malipot, ang puso matagas, dainang namamati para sa ibang tao. Parehas po inikan sa tuyang mga leader na pagkikriticize tangon yan, na magayuno ng pagkabuhay dahil kan pangungurakot kan kwarta na bako ninda. Mantang kita na nasasakupan, naglalangoy-langoy sa baha. Mantang kita, nagtitios, daing marhay na eskwelahan, daing marhay na mga public services. Hilang po ining kawaran nin pakiaram sa kapwa, pabaya, mayong pagkamuot. This is the opposite of love. Kaya sa ibong kaiyan, tinutukdoan man kita ni St. Paul sa second reading, na ang tawong namumuot, daing nagpapahalat. Pag nagpapadaba kita, pirmi kitang nagmamadali. Halimbawa, ang nangangaipo, ang sa diri mong aki. Halimbawa, may hilang si mama mo o si papa mo. What do? We drop everything. Nagmamadali pati kita kaiyan. That's what love does. Love is active. Love rushes to serve the beloved. Arog kaini ang namumuot, daing nagpapahalat. Ang tunay na may pagkamuot, nag-uunat kan takyag para sa namumutan. Hirak man kaining lalaki na mayaman, dahil nasabutan niya yaon na siya sa ikaduwang buhay. Asin sa tahaw ninda, sabi kan istorya, igwang mahiwason na chasm, igwang bangin. This did not appear out of nowhere. Paluway-luway po ining naghihiwas, saka nagrararom kan nabubuhay pa sa daga ining lalaking mayaman. Every single time that he practiced indifference. An pangadjik ta po sa misang na dai kita magin arog kan lalaking mayaman. May rason po kung ngata si Jesus dai nginaranan ang lalaking mayaman. Many times when we read the Bible and the character is not named,
You are the character. Gusto kan kagurangnan na mahiling taan sa tong sadiri sa lalaking mayaman na kung minsan mayong pagmakulog sa ibang tao. And so what do we do? Ma-practice po kita aroaldaw. Ang pagmakulog sa kapwa, pinagpapraktisan po iyan sa mga saradit na bagay, tanganing pagdakulang pagmakulog ang hahagadon sa tuya, bako ng depisil gibuhon. Kaya, assignment ngunyan na si Mana. Kasabay po digdi ang mga aki, pati ang mga kaibaninda na matoa. Ngunyan na si Mana, ang assignment ta, dai pagpahalaton ang tawong nangangaipo. Do not let somebody who needs you wait. Dai magpahalat. Ngunyan na si Mana, kung may maghagad sa imo nin tabang, o panahon, o atensyon, hinguwahon ta po na maitautulos ang hinahagad sa tuya. Sa mga aki, pag sinugo po ni mama, ni papa, magtuod po tulos. Ibaba na iyang cellphone, magtubod. Dai pagpahalaton ang magurang na nagahagad nin tabang sa harong. Kunyaon man kita sa trabaho, may katrabaho kitang nagahagad nin tabang, dai na pagpahalaton kung kaya man sanang itaungon yan. O kung dai kayang itauan kaipuhan sa ngunyan, sabihon kun no arin, kung kaipuhan mo nin oras, o itukdo siya sa ibang tawo na iyoan makakataukan sa iyang pangangaipo. Ang tawong namumuot, dai nagpapahalat. Do not let people wait. Mga tugang, hurina kan maisihan kan tawong mayaman, ang kahalagahan kan pagmakulog. Kita, may oras pa kita, may panahon pa kita to practice love, to grow in love. Kung igwa pong mga Lazaro sa buhay ta, sikapon ta po na daisinda pagpasiparahon. Pay attention to the Lazaruses in your life. Dahil sa kahuri-hurihi, sa katapusan po kan sa tuyang buhay, diyan kita susukulon kung paano kita namuot sa kapwa. Si San Lorenzo Ruiz de Manila, piyesta po ngunyan, enot na Pilipinong santo. Naglingkod sa mga yaon sa Japan, duman siya nagsirbi bilang sarong katekista. Asin sa kahuri-hurihi, nagdusay kan buhay. Sabi niya, kung igwaman akong ribu-ribong buhay, I will offer each single time my life for God. Makaarog lugod kita kay San Lorenzo asin sa gabos na mga santo na ang puso buhay sa pagkamuot, bakong matagas, bakong malipot ang puso, kundi andam maglingkod sa kapwa. Tindog kita, simbagunta ang tataramon kan Diyos, sa paagi nin pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakaman, kagibo ang langit asin kandaga, kagabos na nahiling asin tayo nahihiling, asin sa sarong kagarnan na si Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil na lang, sagaw sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawa, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanin naman, huli kan Espiritu Santo, Keberhan Maria, asin nanin ni tawa. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiog sakod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasugatan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagugnan asin kagtawanin buhay, nagikan sa Ama, asin sa aki. Siya kaiba kan Ama,
Aki, sabay na siya siyang asin pinapamugaway, siya nagtagam sa paagi nin mga propetas, asin sa sagaw banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sangbonyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tipunon taan sa tuyang mga pangangaipo, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagugang naninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan maghagubay, kan pagmakulog ni Kristo sa mga dukha sa saindang paghigos para sa matanos na sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga sinusugutan na magpaoripon sa yaman asin seguridad, makatalastas na ang espiritual na kawaganin kahulugan halos sa dai paghira sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos mag-ako kan biyaya nin pagpatawad asin pagmakulog, pagkamatinao, asin magsabot sa mga daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang sa satuyang komunidad, pakusugon kan mamumuton na presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan makisumaro sa katuninungan asin kaugmahan kan kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. This Sunday is called National Seafarers Sunday. Sa espesyal na paagi, pinapamibi ta po ang mga tugang tang nagtatrabaho sa barko. Mga seaman and woman, gabos na seafarer, na daing nakakasimba, suhay sa pamilya ninda, inaagihan ang dakol na mga kamunduan asin pagbalo. For them we pray, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Siring man ang Domingo pong ini inaapod Migrants Sunday. Pinapamibi taman ang mga Pilipinong nagtatrabaho, nag-i-star sa ibang lugar, nagahampang nin mga kadipisilan sa panibagong lengguwahe, kultura, lugar. Mamibi kita. Kagurangnan, Naninanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, tukduan mo kami na magmakulog sa kapwa, palumuyaan sa mong mga puso na pinatagas ning kasalan. Inihinahagad mi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po, this Sunday is Tada Sunday. Kung dara po nindoan sa indong tada canisters, please bring them forward now. Salamat po. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamugawayan kan sa iyang ngaran.
pagaman sa kapaginabang nato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na mahihirakon, warasan sa mo, na ining sa mong pagdulot, maako mo. Asin huli ka iyan, mabuksan para sa mo, an burabod nin gabos na bendisyon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaasan mga puso. Initaas mi na sa kagugangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala ning tawo, mapakumbabang namundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan angheles sa sin santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo.
girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asin ang gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang mabiniun na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Lorenzo Ruiz de Manila, asinan gabus na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na kagtao kan gabos na igwa kita. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu. tanganing daikitamagin mga tawong daing pagkamuot, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo na nagadan huli sa pagmakulog sa sato. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po, para sa pagpamibi, para sa pangataman kanina lang. O Diyos nin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibo nin gabos na uya sa mo asin nin gabos sa kapalibutan, kag akuaan sa mong dalisay na pag-umaw asin pagsamba sa imong kamurawayan, sa kapinonan, iwinaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang, pinangyari mo sa indaan kahusayan asin kagahayan, asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdanin pangangataman, asin pamamahala, patawada kami sa mga sala ming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin kapaabaw-abawan, asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, asin katigayonan nin pagiging kabain mo, asin katuwang mo, siring sa sagagoon mong si David, kami nagsusulsol asin nagaarang, pusong malinig lalanga sako, o Diyos, sagong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako, tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangunon mo kami hale sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala, asin nabako kami Diyos, kundi ikasanaw waga ng iba, na igalang mian sa mong kapwa kasago ning gabos mga linalang, sagom kan sa imong kakusugan asin kabagsikan, gibuha kami maging mga tagahasok, tagaprotehir asin mga bugabod na magtatao sa samong kapwa asin sa imong mga linalang, nin buhay na magsusupay sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nostra Señora de Salvacion. San Francisco de Assis. Ipamibi mo kami. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan, ining langit nun na misteryo, lugod magin para sa mo, bulong nin kalag asin hawak, tanganing makisumaro sa iyang pasyon, sa pagpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin man mga paramana kan sa iyang kamurawayan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po, Tuko po ang gabos para the sa Bishop of Legazpi invites us to be extra generous in our second collection. Ang ihuhulog tapo digdi, itatao sa mga taga-Masbate na nasalanta kan bagyong Opong. Magkakaiba po ni second collection para po ini sa Migrants Sunday Asintada. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 47,529 pesos asin 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,814 pesos asin 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,794 pesos asin 55 centavos. Para po ini sa Bicol Priest Security System, ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ni Legazpi magkakaiguan in One Voice Part 2 Dinner Concert for Acos sa Oktubre 10 alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa ongoing formation in bago asin mga masagunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa mawot po magbakal ng ticket. Available po ang ticket sa opisina. Pinapaisiman po na sina Reverendo Mark Joseph Abinal Calvelio, Reverendo Jomar Calbanas, asin Reverendo Gilola Odiver Jr. o ordinahan bilang padi sa Oktubre 28, alas 8 sa pagkaaga sa San Gregorio Magno Cathedral. Kung may agam po kamong kaulangan, manungod sa sendang ordinasyon, paisiyon po tulos ang chancery. Katakod kan nagdadangadang na fiesta kan sa tuyang patron,
San Judas Tadeo, ang SJTP Music Ministry, nag-iimbita sa mga debotos na mawat magheras kan sa indang oras asin talento para maging pakitikan grand choir sa maabot na mga novenaryo asin fiesta masses. Ang magiging regular schedule po kan practice kada Martes, Huwebes asin Sabado sa oras na 7 a.m. asin sagod 9 a.m. nin Banggi. Mapon po ini sa Setyembre 30, 2025. Sa mga interesado, pakiscan na sana po kan QR code na nasa screen o magpalista sa satuyang parish office. Mawat man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana, duwang anonymous 1,000, anonymous 900, duwang anonymous 500, SAB 5,000, Austin Family 1,000, Devote 1,000, Diyos mabalos po. Salamat po Giraray sa mga hinulog nindo sa second collection. Giraray para po ini sa satuyang tada o tanganing anduka at amanon, which this time will be allocated for the Diocese of Masbate dahil kan inagihan ninda ngunyan na nag-aging bagyo. Namantang nagpapasalamat kita dahil dai kita inagihan, kita man nagmamakulog, siring kan nano danta sa Ebanghelyo. Salamat po sa mga naglingkod sa misang ini, lalo na ang satuyang children ministry. Palakpakan tapusinda. Pati po ang mga adult na nagtutukdo sa sainda. Salamat man po sa indo sa danay na pagsuporta sa parokya and to our online community. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan pamibi ni San Lorenzo Ruiz, enot na Pilipinong santo, bindisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw na may pagmakulog sa kapwa. Salamat sa Diyos.